Loin, au fond de la mer, l'eau est bleue comme les fleurs de bleuet et transparente comme le verre, le plus dur. Mais elle est si profonde qu'aucune encre ne peut l'atteindre. De nombreuses tours d'église posées les unes sur les autres seraient nécessaires pour grimper du fond à la surface. C'est là que vivent les sirènes. Ne croyez pas que l'on n'y trouve que du sable blanc. Non, les plantes et les arbres les plus surprenants y poussent, et leurs tiges et leurs feuilles remuent à la moindre agitation de l'eau. Petits et grands poissons se faufilent entre les branches comme les oiseaux dans le ciel, et au plus profond de l'eau est ancré le palais du roi de la mer. Ses murs sont faits de corail. Ses hautes fenêtres se finissent en pointe et sont fabriquées dans l'ambre jaune. Enfin, son toit de coquillage est magnifique, car il s'ouvre et se referme au gré des courants, laissant apparaître des perles scintillantes, dont une seule suffirait à parer la couronne de la reine. Le roi de la mer était veuf depuis longtemps. Alors c'est sa vieille mère qui organisait le palais. Elle était intelligente, mais son statut la rendait orgueilleuse. Aussi arborait-elle 12 huîtres sur sa queue, quand d'autres fables nobles n'en portaient que 6. Cependant, elle pouvait être complimentée car elle prenait soin de ses petites filles, les princesses marines. C'étaient 6 fillettes adorables. La plus belle d'entre elles était la plus jeune. Sa peau était d'un blanc pur comme la rose. Ses yeux étaient d'un bleu semblable à la couleur de l'océan, mais comme ses sœurs, elle avait une queue de poisson à la place des jambes. Les fillettes jouaient toute la journée dans les salles du palais, où des fleurs poussaient sur les murs. Les fenêtres en ambre jaune étaient toujours ouvertes, laissant le passage libre aux poissons. Mais ils se dirigeaient toujours vers les princesses qui les nourrissaient dans leurs mains et les caressaient. À l'extérieur du palais, il y avait un grand jardin garni d'arbres rouges ou bleus sur lesquels les fruits ressemblaient à des pommes d'or et les fleurs à des flammes, remuant sans cesse leurs tiges et leurs pétales. Le sol était fait de sable fin qui reflétait une lumière bleue. On se serait ainsi cru dans les airs et non dans la mer. Quand celle-ci était calme, on apercevait le soleil, qui ressemblait alors à une fleur rouge diffusant de la lumière. Chaque princesse possédait son petit jardin et le cultivait à sa guise. L'une donnait une forme de baleine à son parterre de fleurs. Une autre le faisait ressembler à une sirène, mais la plus jeune n'utilisait que des fleurs rouges pour reproduire la forme du soleil. Elle était étonnante, calme et sérieuse, tandis que ses sœurs employaient pour leur décoration tous les objets qu'elles récupéraient dans les épaves de bateaux. Elle, à l'exception de fleurs rouges qui ressemblaient au soleil, se contentait d'une statuette en marbre échouée au fond de la mer par suite d'un naufrage, et ayant les traits d'un beau jeune homme. Tout près, elle avait fait pousser un magnifique saule pleureur rouge qui enveloppait la statue de ses branches. Celle-ci retombait sur le sol et s'agitait, laissant croire que le sommet et les racines s'enlaçaient. La jeune fille aimait entendre parler du monde des hommes. Sa grand-mère lui avait déjà tout raconté sur les bateaux, les villes, les hommes et les animaux. La fillette s'étonnait que les fleurs terrestres aient un parfum puisqu'elles n'en avaient pas au fond de l'eau, que les arbres soient verts et que les poissons sur les arbres chantent si bien que l'on était heureux de les entendre. Ces poissons étaient des oiseaux, mais sa grand-mère les appelait ainsi parce que autrement ses petites filles ne l'auraient pas comprise, n'ayant jamais vu d'oiseaux. Le jour de vos 15 ans, dit la grand-mère, vous pourrez nager jusqu'à la surface de l'eau, grimper sur les rochers la nuit, voir les navires qui flottent, mais aussi apercevoir les forêts et les villes. Durant l'année, on fêta les 15 ans d'une des sœurs, mais puisqu'elles se suivaient toutes d'un an, la plus jeune devait encore attendre 5 ans pour découvrir le monde terrestre. Comme leur grand-mère n'en disait pas assez et comme elle voulait toujours en savoir plus, chacune des filles promettait aux plus jeunes de leur raconter tout ce qu'elles verraient le premier jour. Aucune n'était plus impatiente que la Benjamine, si tranquille et si rêveuse qui devait encore attendre longtemps. Toutes les nuits, elle observait par sa fenêtre ouverte la surface à travers l'eau battue par la nage des poissons. Elle apercevait la lumière pâle de la lune et des étoiles qui, sous l'effet des vagues, semblaient beaucoup plus grandes. Et parfois, une ombre apparaissait. Ce pouvait être une baleine qui nageait au-dessus ou un navire rempli d'hommes, qui ne s'imaginaient pas qu'une sirène tendait les mains vers eux. L'aînée des filles fêta ses 15 ans et nagea jusqu'à la surface. Quand elle fut de retour, elle avait beaucoup de choses à dire, mais elle avait préféré, racontait-elle, s'allonger sous les rayons de la lune au bord de l'eau et apercevoir les lumières de la ville, semblables à des centaines d'étoiles, entendre la musique,
le bruit des voitures et des hommes, découvrir les églises et les clochers qui sonnent, et son regret était de ne pouvoir s'y rendre. La plus jeune des princesses l'écouta attentivement, et quand elle se mit à sa fenêtre le soir, qu'elle dirigea son regard vers la surface et qu'elle imagina la ville avec son ambiance, elle crut entendre le son des cloches des églises venir jusqu'à elle. L'année suivante, ce fut au tour de la deuxième princesse de monter à la surface et de nager où bon lui semblerait. Elle se rendit hors de l'eau, au coucher du soleil. Et ce fut pour elle un moment magique. Le ciel brillait comme de l'or, expliqua-t-elle. Quant aux nuages, elle n'avait pas assez de mots pour les décrire. Ils flottaient dans le ciel, le colorant de teintes rouges et violettes, et des cygnes blancs les avaient dépassés comme un grand voile blanc près du soleil. Elle avait alors nagé vers le soleil qui s'était couché sur la mer, emportant avec lui sa lueur rose. L'année d'après, la troisième princesse, la plus courageuse de toute la famille, monta et nagea jusqu'au fleuve, qui débouchait dans la mer. Elle découvrit de magnifiques montagnes vertes, recouvertes de vignes, des châteaux, mais aussi des habitations qui s'ouvraient sur la forêt. Les oiseaux chantaient et le soleil brillait, tant elle dut rafraîchir son visage en plongeant à plusieurs reprises dans l'eau. Elle aperçut aussi un groupe d'enfants qui jouaient dans une petite baie. Elle aurait aimé s'amuser avec eux, mais ils s'enfuirent effrayés. Enfin, elle rencontra un chien noir. Elle ne savait pas ce que c'était. Aussi, quand il lui aboya, elle prit peur et replongea dans la mer. Mais impossible pour elle d'oublier les forêts, les collines verdoyantes et les enfants qui nageaient dans l'eau sans queue de poisson. La quatrième sœur n'alla pas si loin, restant en pleine mer. Pour elle, c'était là l'endroit le plus magnifique, car on voyait à perte de vue et le ciel était comme une grande cloche transparente. Elle apercevait de très loin les navires qui ressemblaient à des oiseaux. Les dauphins sautaient joyeusement et les baleines crachaient de l'eau, créant des geysers de tous côtés. Quand vint le tour de la cinquième, c'était l'hiver. Elle découvrit alors la mer comme aucune de ses sœurs. L'eau avait des reflets verts et des icebergs flottaient tels des perles gigantesques, bien plus grandes que les tours des églises des hommes. Ils étaient étranges par leur forme et scintillaient comme des diamants. Elle s'installa sur l'un d'eux pour laisser ses cheveux s'agiter dans le vent. Mais tous les bateaux s'écartaient d'elle avec effroi. Le soir, le ciel devint sombre et orageux. La mer noire gonflait et soulevait les icebergs qui brillaient sous les éclairs rougeoyants. En baissant les voiles sur les bateaux, tous les hommes étaient inquiets. Mais la jeune sirène restait sur son iceberg, scrutant les éclairs qui zébraient le ciel et finissaient leur course dans la mer. Quand elle montait à la surface de la mer pour la première fois, les princesses étaient enchantées de leur découverte. Et comme elles avaient passé l'âge de 15 ans, elles pouvaient y retourner tant qu'elles voulaient. Mais au bout d'un mois, elles oubliaient la nouveauté et préféraient rester chez elles, déclarant que l'on était mieux chez soi. De nombreuses fois, les princesses, bras dessus, bras dessous, nagèrent ensemble jusqu'à la surface de l'eau. Elles avaient des voix tellement douces, bien plus douces que n'importe quel homme, que lorsqu'un orage s'annonçait, elles rejoignaient les vaisseaux prêts à sombrer et se mettaient à chanter les beautés du fond de la mer, invitant les marins à les rejoindre. Mais les hommes ne les comprenaient pas, pensant que c'étaient les orages qui grondaient. Ils ne voyaient pas non plus les beautés sous-marines, car aussitôt qu'un navire coulait, les hommes se noyaient. Ces soirs-là, la plus jeune des sœurs ne pouvait les suivre et se contentait de les regarder partir, souffrant sans pleurer, car les sirènes n'ont pas de larmes. « Pourquoi n'ai-je pas encore 15 ans ?» se plaigna-t-elle. « Comme j'aimerais ce monde terrestre et ces hommes !» Vint le jour de ses 15 ans. « Enfin, tu vas être libre, » dit la reine-mère. « Approche que je t'habille comme tes sœurs. » Elle déposa sur sa tête un diadème de lys blanc, dont chacun des pétales était la moitié d'une perle. Puis elle attacha 8 grandes huîtres et sa queue pour signaler son rang. « Aïe !» cria la petite sirène. « Il faut souffrir pour être belle, » déclara la vieille. La fillette aurait préféré se parer des fleurs rouges de son jardin plutôt que de porter ses ornements et cette couronne. Mais elle ne pouvait en changer. « Adieu !» lança-t-elle en s'envolant vers la surface de la mer. Quand la sirène mit la tête hors de l'eau, le soleil se couchait. Les nuages lançaient encore des lueurs rouges et or, parmi lesquelles brillait l'étoile du soir. Il faisait bon et la mer était tranquille. Non loin de là flottait un navire à 3 mâts où seule une voile était dépliée, car il n'y avait pas la moindre brise. On pouvait apercevoir des matelots assis sur les cordages, il y avait de la musique et certains chantaient. Plus la nuit se levait,
plus on allumait les chandelles de toutes les couleurs, donnant l'impression que des drapeaux dansaient dans les airs. La petite sirène s'approcha d'une fenêtre. Chaque vague la soulevait et elle put ainsi voir à travers les vitres des personnes apprêtées, parmi lesquelles se trouvait un jeune prince aux yeux sombres d'environ 16 ans. Il fêtait son anniversaire. Les marins dansaient sur le pont et quand le prince les rejoignit, on alluma de nombreuses fusées qui s'élevèrent et brillèrent la nuit. Effrayée, la petite sirène s'enfuit sous l'eau. Mais elle remonta vite à la surface et il lui sembla que toutes les étoiles du ciel tombaient sur elle. Elle n'avait jamais vu d'aussi belle lumière. Des éclats s'envolaient et les poissons de feu flottaient dans le ciel. Le bateau était si bien éclairé que l'on y voyait le moindre cordage, mais aussi toutes les personnes se tenant sur le pont. Le prince était magnifique, serrant la main à tous, riant, chantant sur la musique qui retentissait. La nuit était bien avancée, pourtant la jeune princesse continuait à observer le bateau et le jeune homme. Les lumières s'éteignaient. On ne lançait plus de fusées ni de coups de canon, mais du fond de l'océan parvenaient des grondements. La fillette restait pour regarder dans le salon, se faisant aider par les vagues. Le navire déploya ses voiles et se mit à avancer rapidement. Mais les vagues se firent plus nombreuses, les nuages s'obscurcirent et des éclairs brillèrent au loin. Un orage arrivait. Alors les matelots replièrent les voiles. Le bateau fonça de plus en plus vite, balancé par la mer en furie. Les vagues grossissaient et atteignaient le mât. Le navire s'enfonçait entre les lames, puis se faisait soulever par les eaux. La petite sirène commença par aimer cette promenade mouvementée, mais quand le navire fut si secoué qu'il versa sur le côté, que le mât se brisa et que l'eau s'engouffra dans la cale, la jeune princesse comprit que les hommes sur le bateau étaient en danger. Et elle-même dut faire attention aux débris qui tombaient dans l'eau. Il faisait si sombre qu'elle ne voyait plus rien. Cependant, quand un éclair éclatait et éclairait le ciel, elle pouvait revoir tous les passagers sur le pont. Chacun essayait de s'en sortir, mais c'est le jeune prince qu'elle recherchait. Et elle le vit s'enfoncer dans l'eau quand le bateau se brisa. Elle se réjouit qu'il vienne ainsi près d'elle, avant de se souvenir que les hommes ne peuvent pas respirer dans l'eau. Ils seraient donc inanimés quand ils arriveraient dans le palais du roi des mers. Non, ils ne devaient pas mourir. Elle plongea, traversant la mer, les poutres et les madriers qui auraient pu l'écraser. Elle plongea, puis remonta à la surface au milieu des vagues et atteignit enfin le prince, qui était épuisé. Il n'arrivait plus à nager dans la mer déchaînée. Ses yeux étaient fermés et il serait sans doute mort sans la petite sirène. Elle porta le prince, lui mettant la tête hors de l'eau, et se laissa emporter par le mouvement des vagues. L'orage se calma au matin. Il ne restait plus rien du navire. Le soleil jetait des reflets rouges et brillants sur la mer, redonnant des couleurs au prince, mais ce dernier ne bougeait toujours pas. La sirène lui embrassa le front, repoussa ses cheveux en arrière. Il ressemblait à la statue en marbre qu'elle avait exposée dans son jardin. Elle l'embrassa de nouveau, espérant qu'il se réveillerait. Elle regarda enfin le paysage. La terre ferme était devant elle. De hautes montagnes s'élevaient, blanches au sommet, comme si des cygnes s'y étaient installés. Une large forêt verdoyante descendait jusqu'à la côte où apparaissait un couvent. Des palmiers en encadraient le portail et de beaux citronniers et orangers poussaient dans le jardin. Non loin se trouvait un bras de mer calme et profond qui débouchait sur une plage de sable blanc. C'est là que la petite sirène déposa le prince, lui laissant la tête au soleil. À ce moment-là, des cloches tintèrent de la grande bâtisse blanche et des jeunes filles pénétrèrent dans le jardin. La sirène se cacha alors derrière un rocher qui sortait de l'eau, recouvrant ses cheveux et sa poitrine d'écume de mer afin de se dissimuler au regard, et observa ce qui arriverait au prince. Une jeune fille s'avança apeurée. Quelques instants plus tard, elle appela d'autres personnes, et la sirène aperçut le prince ouvrir les yeux et sourire à toutes les personnes qui l'entouraient. Mais il ne souriait pas à la sirène. Il ne savait même pas que c'était elle qui l'avait sauvé. Cela l'attrista tant que, quand elle emmena le prince dans la bâtisse, elle plongea dans l'eau pour retourner au palais de son père. Elle avait toujours été rêveuse, elle le devint bien plus encore. Ses sœurs lui demandèrent de raconter sa première sortie, mais elle ne dit rien. Longtemps, elle retourna matin et soir à l'endroit où elle avait laissé le prince. Ainsi, vit-elle les fruits du jardin mûrir, la neige des hautes montagnes fondre, mais elle ne revit jamais le prince. Elle repartait alors encore plus triste dans son palais sous-marin.
Sa seule consolation était de s'isoler dans son jardin et d'entourer de ses bras sa statue de marbre qui ressemblait au jeune homme. Mais elle ne s'occupait plus de ses fleurs, qui grandissaient dans les allées et s'accrochaient aux branches des arbres, formant un toit que la lumière ne pouvait plus traverser. Elle ne sut pas se contenir très longtemps et raconta son histoire à l'une de ses sœurs, qui s'empressa de le dire aux autres sœurs, mais à elle seule, ainsi qu'à quelques autres sirènes qui le répétèrent qu'à leurs amis les plus proches. Or, une de ces dernières, ayant aperçu la fête sur le navire, connaissait le prince, savait d'où il venait et où se situait son royaume. « Viens, petite sœur », dirent les autres sirènes. Elles nagèrent bras dessus, bras dessous vers la surface, tout près du château du prince. Le château était fait de pierres jaunes et étincelantes, et présentait de nombreux escaliers de marbre, dont l'un descendait dans le jardin. De magnifiques dômes dorés scintillaient sur le toit, et des statues qui paraissaient en vie se dressaient entre les colonnes tout autour du bâtiment. Dans les salles somptueuses étaient accrochés de fabuleux tapis et rideaux, et les murs étaient couverts de peintures étonnantes à regarder. Dans le grand salon, une coupole de verre laissait passer le soleil, lequel éclairait les plantes rares qui poussaient dans un bassin au pied d'un grand jet d'eau. La petite sirène revint alors souvent le soir et la nuit près du château. Elle s'approchait bien plus du rivage que ce que les autres auraient osé faire. Parfois même, elle se posait sous un grand balcon de marbre qui projetait son ombre sur les eaux. Elle s'installait là, regardant le prince qui se croyait seul. Il passait souvent près d'elle dans un bateau au grand drapeau, et ceux qui apercevaient la petite sirène dans les roseaux pensaient voir un cygne qui ouvrait ses ailes. Elle entendait souvent les pêcheurs dire du bien du prince. Elle était alors heureuse de lui avoir sauvé la vie en le portant contre elle, sans qu'il n'en sache rien. Elle aimait de plus en plus les hommes et voulait les rejoindre. Leur monde lui semblait bien plus grand que le sien. Ils pouvaient voguer sur les mers, escalader les montagnes et atteindre les nuages. Ils vivaient sur des terres pleines de forêts et des champs qu'elle ne faisait qu'apercevoir. Ses sœurs ne surent répondre à toutes ces questions. Alors elle interrogea sa vieille grand-mère qui connaissait le monde des humains. « Si les hommes ne se noient pas, » demanda la petite sirène, « vivent-ils toujours ou meurent-ils comme nous ?»« Ils meurent aussi, » répondit la grand-mère. « Et même qu'ils vivent moins longtemps que nous. Ici nous pouvons vivre jusqu'à 300 ans. Puis nous devenons écume, car il n'y a pas de cimetière. Notre âme n'est pas immortelle. Nous disparaissons totalement à notre mort, comme le roseau qui ne peut repousser une fois coupé. Les hommes, eux, ont une âme qui vit éternellement. Même quand leur corps est devenu poussière, elle rejoint alors les étoiles brillantes. Comme nous qui montons pour voir le monde des hommes qui s'élèvent vers des mondes merveilleux que nous ne pouvons atteindre. « Pourquoi n'avons-nous pas une âme immortelle aussi ?» demanda la petite sirène affligée. « Je donnerais toutes les années qui me restent à vivre pour être un homme, ne serait-ce qu'un jour, et voir le monde céleste. »« Ne pense pas à cela, dit la grand-mère. Nous vivons beaucoup mieux et nous sommes plus heureux que les hommes là-haut. Ainsi il faudra que je meure et que je devienne de l'écume, que je n'entende plus le bruit des vagues, que je ne vois plus les fleuves magnifiques et le soleil éblouissant. N'y a-t-il donc rien à faire pour avoir une âme immortelle ?»« Si, mais c'est impossible, dit la vieille. Il faudrait qu'un homme t'aime plus que tout, de tout son cœur et de toute son âme, si fort qu'un prêtre mettant sa main dans la tienne lui fasse jurer d'être fidèle. Alors son âme remplirait ton corps et tu connaîtrais le bonheur des hommes. Mais tout cela est impossible, ce qui est une grande beauté ici. Ta queue de poisson n'est pas appréciée sur terre. Ils n'y connaissent rien. Ils croient qu'il faut de grands poteaux, qu'ils appellent jambes, pour être beaux. » La sirène soupira en regardant sa queue de poisson. « Soyons heureuses, dit la grand-mère. Sautons et dansons tant que nous pouvons. Pendant les 300 ans que dure notre vie, c'est déjà bien. Et nous aurons le temps de nous reposer ensuite. Allons, ce soir c'est le bal de la cour. » Ce fut splendide, et jamais on n'aurait pu voir cela chez les hommes. La grande salle de bal était en cristal. Des milliers de coquilles roses et vertes étaient disposées de chaque côté, projetant une flamme bleue qui éclairait la salle, mais aussi toute la mer. Les poissons, petits et grands, s'approchaient, montrant leurs écailles prendre une couleur pourpre ou or. Au centre de la salle coulait un ruisseau où dansaient des dauphins et les sirènes au son de leur voix, qui est bien plus belle que celle des hommes. La petite sirène était la meilleure chanteuse et toutes l'applaudirent. Elle en fut enchantée quelques instants, car cela lui fit oublier ses envies terrestres. Mais elle retrouva bientôt ses tristes pensées.
son prince et son âme immortelle. Elle quitta le joyeux palais pour se réfugier dans son jardin. C'est alors qu'elle entendit le son d'un corps qui venait jusqu'à elle. Le voilà là-haut, celui que j'aime plus que tout au monde, de tout mon corps, et entre les mains de qui je mettrai ma vie. Je ferai tout pour lui et son âme immortelle. Je vais profiter que mes sœurs dansent dans le palais de mon père pour rendre visite à la sorcière des mers. Elle me fait peur, mais elle saura sans doute m'aider. La petite sirène quitta son jardin pour se diriger vers l'antre de la sorcière. Elle n'avait jamais été dans cet endroit, où aucune fleur ni aucune herbe ne poussait. Il n'y avait que du sable gris et de l'eau. Et l'eau, dans ses terribles remous, emportait tout sur son passage pour le déposer au fond. La petite sirène devait passer à travers ces tourbillons pour parvenir à la sorcière qui habitait au milieu d'une terrifiante forêt. Les arbres et les buissons étaient moitié hommes et moitié animaux. On aurait dit des serpents aux multiples têtes qui poussaient dans la terre. Les branches ressemblaient à de longs bras gluants qui se terminaient par des doigts fins comme des vers qui remuaient de toutes parts. Ces bras attrapaient tout autour d'eux sans lâcher prise. Effrayée par cette effervescence, la petite sirène voulait repartir, mais elle se souvint du prince et de l'âme humaine, ce qui lui redonna du courage. Elle attacha ses longs cheveux qui flottaient, afin que les plantes monstrueuses ne les attrapent pas. Elle posa la main sur sa poitrine et s'engouffra, tel un poisson, parmi ces vilaines créatures. Elle remarqua que chacun de leurs bras enserrait quelque chose. Des squelettes, blancs, d'anciens naufragés flottaient entre leurs mains. Des gouvernails, des mâles, des carcasses d'animaux étaient prisonniers. Mais le plus affreux était qu'une petite sirène avait été attrapée et était morte étouffée. Elle parvint ensuite à une grande place dans la forêt, où s'amusaient de longues couleuvres au ventre jaune. C'est là que vivait la sorcière, dans une maison fabriquée d'os humains. Elle était en train de nourrir un crapaud dans la main, comme le font les humains avec un petit canari. Les couleuvres étaient ses petits poussins et elle les faisait rouler sur sa poitrine. « Je sais ce que tu viens faire ici, » dit la sorcière. « C'est une idée stupide, mais je réaliserai quand même ton vœu, car cela te portera malheur, ma belle princesse. Tu voudrais changer ta queue de poisson contre ces deux poteaux qui permettent aux hommes de marcher, pour que le prince t'aime. » Puis elle rit si fort qu'elle fit tomber le crapaud et les couleuvres qui roulèrent à terre. « C'est bien que tu sois venu aujourd'hui, » dit-elle. « Je n'aurais rien pu faire avant une année si tu étais venu demain après le lever du soleil. Je vais te préparer une boisson de ma composition. Tu nageras pour rejoindre la terre avant le lever du soleil. Quand tu boiras ce breuvage, ta queue se divisera et deviendra 2 jambes, comme les appellent les hommes. Mais tu souffriras comme si une épée te fendait en 2. Tu seras la plus ravissante fille que les hommes auront vue. Tu garderas ton allure incroyable, que les danseuses t'envieront. Mais chaque pas sera pour toi aussi terrible qu'un couteau qui te trancherait. Si tu acceptes de souffrir comme cela, je t'aiderai. Je souffrirai, lança la sirène d'une voix chevrotante, en pensant au prince et à son âme immortelle. Souviens-toi, reprit la sorcière, que quand tu seras humaine, tu ne pourras plus redevenir sirène, ni revoir tes sœurs dans le palais de ton père. Et si le prince ne t'aime pas au point d'être tout pour lui, si le prêtre ne vous fait pas mari et femme, tu n'auras pas d'âme immortelle. S'il en épouse une autre, alors le jour des noces, tu auras le cœur brisé et tu deviendras de l'écume. J'accepte, dit la sirène blême. Mais tu dois aussi me payer, ajouta-t-elle, et cela te coûtera cher. Tu as la plus belle voix de la mer, et tu penses t'en servir pour charmer le prince. Mais tu dois me la donner. Je veux ce que tu as de plus beau en échange de ma potion, car pour qu'elle agisse, tu dois y mettre mon sang. Mais si tu prends ma voix, demanda la petite sirène, il ne me restera donc rien? Tu auras toujours ton beau visage, ta démarche souple et tes yeux brillants. Ce sera bien suffisant pour séduire un homme. Allez, sois courageuse, tire la langue, que je te la coupe. Soit, dit la princesse, et la sorcière lui coupa la langue, la rendant muette. Elle alluma le feu sous la marmite pour faire bouillir sa potion. La propreté a du bon, dit-elle en frottant la marmite avec un nœud de couleuvre. Puis elle entailla sa large poitrine pour faire couler du sang dans la mixture. Une vapeur étrange se forma, laissant apparaître des formes affreuses. La sorcière ajouta de nombreux ingrédients et quand la potion se mit à bouillir, un son semblable à un gémissement de crocodile en sortit.
Enfin, quand la boisson fut prête, elle était claire comme de l'eau. Voilà, dit la sorcière en la versant dans une fiole. Si les plantes veulent t'attraper quand tu sortiras de ma forêt, tu n'as qu'à leur en jeter quelques gouttes, et elles se briseront aussitôt en 1000 morceaux. Mais ce fut inutile, car les arbres monstrueux virent la potion briller dans le flacon et s'écartèrent. La petite sirène retraversa la forêt et les eaux tourbillonnant. Quand elle rentra au palais de son père, la grande salle de danse était sombre. Tout le monde devait dormir, et elle n'osa pas y aller. Elle ne pouvait plus parler et s'apprêtait à les quitter. Elle sentait son cœur se briser. Elle alla dans le jardin pour cueillir une fleur dans le parterre de chacune de ses sœurs, envoya 1000 baisers en direction du palais, puis nagea vers la surface de la mer. Le soleil n'était pas encore levé quand elle arriva près du château du prince. Elle s'assit sur le rivage et but la potion. Elle eut alors l'impression qu'une épée lui tranchait le corps, puis elle perdit connaissance. Le soleil brillait quand elle se réveilla. Elle souffrait horriblement, mais le prince était là, devant elle, la fixant des yeux. Elle baissa les siens et remarqua que sa queue de poisson avait laissé place à 2 jolies jambes blanches. Le prince lui demanda qui elle était et d'où elle venait, mais elle ne pouvait lui répondre. Elle le regarda seulement d'un air triste. Le jeune prince la conduisit au château en lui prenant la main. Comme le lui avait dit la sorcière, chaque pas fut une souffrance. Mais elle supportait la douleur au bras du prince, montant les marches avec légèreté comme une bulle de savon, et toute la cour fut éblouie par sa grâce. On lui donna de magnifiques robes de soie et de mousseline, et on admira sa beauté. Mais elle resta muette. Des esclaves, parés de soie et d'or, chantèrent pour le prince et sa famille. Le prince applaudit en souriant. S'il savait que j'ai perdu une plus belle voix encore pour être auprès de lui, pensa-t-elle. Après leur chant, les esclaves dansèrent sur les notes d'une musique envoûtante. Alors la petite sirène leva ses bras blancs et se mit à danser si gracieusement que tous furent sous son charme. La pointe de ses pieds ne touchait presque pas le sol, tandis que ses yeux lançaient des regards qui émouvaient plus que les chants. Le prince annonça qu'elle resterait toujours avec lui, et il lui permit même de dormir devant sa porte sur un coussin en velours. Il lui fit confectionner un habit d'Amazone pour qu'elle l'accompagne à cheval. Ils allèrent ainsi dans des forêts parfumées et escaladèrent de hautes montagnes. Et tout en riant, la petite sirène souffrait terriblement. La nuit, quand les autres dormaient, elle passait par l'escalier de marbre menant à la plage pour rafraîchir ses pieds brûlants dans l'eau froide. Elle repensait alors à sa famille, au fond de la mer. Une nuit, elle aperçut ses sœurs qui nageaient vers la surface, bras dessus, bras dessous, en chantant avec tant de tristesse qu'elle ne put s'empêcher de leur faire un signe. Elles la reconnurent et lui dirent toute la peine qu'elles avaient. Dès lors, elles lui rendirent visite chaque nuit. Et une fois, la petite sirène aperçut sa grand-mère, qui n'était pas montée depuis si longtemps à la surface de l'eau. Et son père, avec sa couronne. Il tendait la main vers elle, mais n'osait s'approcher. Tous les jours, le prince aimait davantage la jeune fille, mais il l'aimait comme on aime un enfant adorable, et non une jeune fille que l'on veut épouser. Cependant, elle devait l'épouser, si elle voulait avoir une âme immortelle et ne pas mourir en écume. « Ne m'aimes-tu pas plus que les autres ?» semblaient demander les yeux de la sirène quand le prince la prenait dans ses bras et lui embrassait le front. « Certainement, répondait le prince, car tu es bien meilleur que toutes les autres. Tu m'es entièrement dévoué, et tu me fais penser à une jeune fille que j'ai vue un jour et que je ne reverrai sans doute jamais. J'étais sur un navire qui a fait naufrage. J'ai été rejeté sur la côte, près d'un couvent habité par des jeunes filles. La plus jeune d'entre elles m'a trouvé et m'a sauvé, mais je ne l'ai vue qu'à 2 reprises. Je ne pourrai jamais aimer quelqu'un d'autre. Mais tu lui ressembles, et parfois ton visage se substitue au sien dans mon âme. Hélas, il ne se doute pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie en le déposant sur la plage près du couvent. Il aime cette fille plus que moi, songea la petite sirène en soupirant. Mais cette fille est dans un couvent et ne peut en sortir. Peut-être l'oubliera-t-il pour moi. Un jour, on apprit que le prince allait se marier avec la fille du roi voisin. Il armait un magnifique navire, sous prétexte de rendre visite à ce roi. Mais en réalité, c'était sa fille qu'il allait voir. La petite sirène souriait en secret, car elle connaissait le prince mieux que personne, et il lui avait même dit « Je dois partir rendre visite à la princesse parce que mes parents le veulent, mais ils ne pourront me forcer à la ramener comme femme. Je ne l'aime pas. Elle ne ressemble pas, comme toi, à la jeune fille du couvent. Et je préférerais encore t'épouser toi, mon enfant trouvé, qui ne me parle qu'avec les yeux. » Et il avait embrassé sa longue chevelure. « J'espère que tu ne crains pas la mer, ma petite muette chérie. »
lui dit-il sur le navire qui les emmenait vers le pays voisin. Il lui parla alors de tempêtes et de mers déchaînées, de poissons et de ce que les plongeurs avaient découvert dans le fond. La petite sirène sourit, car elle connaissait la mer mieux que personne. La nuit, quand tout le monde dormait, elle s'asseyait sur le bord du navire et regardait l'eau claire. Elle croyait voir le palais de son père, d'où sa grand-mère observait le ciel. Une nuit, ses sœurs nagèrent à la surface et la regardèrent fixement en se tordant les mains. Elle leur dit par des grands signes que tout allait bien pour elle, mais à cet instant, un mousse s'approcha et les sœurs disparurent, laissant croire aux matelots qu'ils n'avaient vu que de l'écume de mer. Le lendemain, le navire entra dans le port de la ville du roi. Les cloches des églises sonnaient et les trompettes résonnaient du haut des tours pendant que les soldats se rangeaient sous les drapeaux. Tous les jours ce furent fêtes, bals et dîners en attendant la princesse qui était toujours au couvent où elle avait reçu une éducation royale. La petite sirène désirait plus que tout découvrir cette beauté, et en la voyant, elle reconnut n'avoir jamais vu une si belle personne. Une peau si pâle et des yeux si bleus. « C'est toi qui m'as sauvé la vie sur la côte, » lança le prince en l'apercevant. « Comme je suis heureux, » dit-il à la petite sirène en la serrant dans ses bras. « Je réalise mon rêve, et tu seras heureuse pour moi, toi qui m'aimes plus que les autres. » La petite sirène lui embrassa la main, mais son cœur était brisé. Le jour des noces serait le jour de sa mort, et la réduirait en écume de mer. Les cloches des églises carillonnaient, et des officiers annonçaient le mariage. Dans les églises, des huiles brûlaient sur les autels, et les prêtres secouaient leurs encensoirs. L'évêque bénit les deux fiancés qui se donnaient la main. La petite sirène, magnifiquement habillée de soie et d'or, tenait la traîne de la mariée, mais elle n'écoutait pas la cérémonie. Ses pensées étaient tournées vers sa mort, prochaine, et tout ce qu'elle perdrait. Le même soir, les mariés montèrent à bord du navire au son des canons. Les drapeaux flottaient. Au centre, on avait dressé une tente royale d'or et de pourpre et un lit de repos. Les voiles se gonflèrent de vent et emportèrent le navire sur la mer. Quand la nuit fut tombée, on alluma des lampes de multiples couleurs, et les marins se mirent à danser sur le pont. La petite sirène se rappela la première fois qu'elle était montée à la surface. Elle s'élança dans la ronde, légère comme un oiseau, et on l'admira comme un être surhumain. Mais au milieu de la danse, elle pensait à celui pour qui elle avait abandonné sa famille, perdu sa voix cristalline et subi autant de supplices. Elle respirait une dernière nuit le même air que lui. Elle profitait une dernière fois du ciel étoilé. Tout le navire chanta joyeusement, bien longtemps après minuit, pendant qu'elle dansait, la mort dans le cœur. Quand le prince et sa femme se retirèrent, le navire devint silencieux, laissant seul l'homme du gouvernail et la petite sirène, laquelle, appuyée sur le bastingage, portait son regard vers l'Orient, car les premiers rayons du soleil la tueraient. Elle aperçut alors ses sœurs hors de l'eau, pâles comme elle-même. Leurs cheveux ne flottaient plus dans le vent. On les avait coupés. Nous en avons fait un cadeau à la sorcière pour que tu ne meures pas cette nuit. Elle nous a donné ce poignard bien aiguisé. Tu dois l'enfoncer dans le cœur du prince avant le lever du soleil, et lorsque son sang coulera sur tes pieds, ceux-ci reprendront la forme d'une queue de poisson, et tu seras de nouveau une sirène. Tu pourras nous rejoindre dans l'eau et vivre 300 ans avant de devenir écume. Le soleil va bientôt se lever, dépêche-toi, ou tu vas mourir. » Elles soupirèrent avant de s'enfoncer dans la mer. La petite sirène ouvrit les rideaux de la tente et découvrit la jeune mariée dormant sur la poitrine du prince. Elle se baissa pour baiser le front du prince, puis elle regarda le ciel qui rougissait le poignard tranchant. Le prince appelait sa femme en dormant. Alors, elle leva le poignard, mais le lança aussitôt dans les vagues. Des gouttes de sang semblèrent jaillir de l'eau et à l'endroit où le couteau avait disparu. La petite sirène regarda encore le prince, puis se jeta dans la mer, car elle sentait déjà son corps devenir écume. Au même instant, le soleil se leva, laissant scintiller ses rayons sur l'écume marine. La petite sirène ne sentait pas la mort l'envahir. Elle voyait encore le soleil, les nuages rougeoyants, et au-dessus d'elle flottaient d'innombrables créatures transparentes. Elle avait des voix si douces qu'aucun être humain ne pouvait les entendre. Pas plus qu'aucun être humain ne pouvait les voir. La petite sirène s'aperçut qu'elle avait un corps semblable au leur, qui flotta bientôt au-dessus de l'écume. « Où vais-je » demanda-t-elle d'une voix si mélodieuse que l'on ne peut se l'imaginer. « Auprès des filles de l'air, répondirent les autres. Une sirène ne peut avoir d'âme immortelle, à moins de gagner l'amour d'un homme. Cela ne dépend pas d'elle. Les filles de l'air n'ont pas d'âme immortelle, mais peuvent en gagner. Nous volons vers les pays chauds, où l'air vicié tue les hommes,
pour y ramener la fraîcheur. Nous propageons dans l'air le parfum des fleurs, nous portons secours et guérison. Lorsque nous avons fait le bien pendant 300 ans, alors nous avons droit à une âme immortelle et partageons le bonheur des hommes qui est éternel. Pauvre petite sirène, tu as souffert et vaincu tes épreuves. Tu peux maintenant, par tes bonnes actions, acquérir une âme immortelle. La petite sirène leva les bras au ciel et pleura pour la première fois. De nouveaux cris de joie se firent entendre sur le navire, mais elle vit le prince et sa femme regarder tristement l'écume de mer, comme s'ils savaient qu'elle s'était jetée à l'eau. Insaisissable, elle embrassa la femme du prince, sourit au jeune homme et rejoignit les filles de l'air sur un nuage rose qui flottait dans le ciel.